Ningkan 2024 niphai 1 kecheng arni akardom kadokave aphan sitame nelitum kachesong kevang rapet jirpo do-an ahin pensi nelitum aphrangsi nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Lasi kechengsi neli kaningje alam abang ke lalo. Nelitum keng pen kevang pini ladak Putsari nanglelo. Laso along arong arong setame nangpolo. Lasi pini ladak Putsari along anang kele, ano abang. Ning kethe abang ke lapu-ansi aphrang pen ko-ansi ning kethe ma la-an sosesi ning abang kethe ponbomlo. Te ladak nanglitum nangkangkong lapu-an amuluk atum jakong nangpidun, orang nangpidun. Nelitum keklem kangtung abang ke ning do-etlo, setame nanglitum setame ladak akanghon, oke, support nangpidun, lapu-an sosesi ning abang ke ipon chotpo. Lasi neli thihek pen kopi apotsi keng pen kevang ma. Laso kachesong abang neli laso alamsi thanpo. Lasi pirthe democracy adet along aphrang recho ahut abang ke nokbe si itum theklonglo, warrior, ron kachedan apinpo. Inut apinpo nokbe pulo tangte, ron kachedan pulo tangte, bang kep bang ingkoi aphan pakrep un-e pulo tangte lake nokbe si mandedetpo. Lasi halaso ke nokbe pulo. Lasi non akai ahut abang ke democracy adet along abang ke halason akachesong abang ke ilitum non abang ke valid kalilo. Lasi non pirthe along ilitum kachesong pulo tangte choche chunche pen akachesong ta do, lapen dharna kedo pen akachesong ta do, lapen mass rally procession kedam akachesong ta do, lasonsi prekjam prekjam do. Halaso angbong pen keng pen kedam, lata part of kachesong lo. Lasi inut banghini atum setame kemang atum do. Kopi akachesong si akeng pen kedam rep lapu atum do. Lasi ladak pen alam ke lahenlo. Democracy adet along kachesong la keng pen kedam setame isi kachesong. Lasi kopi apotsi keng pen kedam ma chesong nangkok ma. Laso alam abang ke pu angtong ti akehai pen setame thanpon detlo. Lasi neli thihek pen than unji abang ke lahenlo. Ilitum Karbi Anglong along non chelang damlo pulo tangte, Karbi Anglong constituency longri 26 angbong pen ke longri 4 abang ke IMAC ta abang ke JKK. So atumsi halatumsi cherai detlo. Ha nominated pen langdam pulo pulo tangte bang throk throksi si kedo pulo ke JKK. So atum non tribal atum. Laso ateng pen ilitum langdam hala bang ke JKK. So atum a development a council along cherai atum ilitum langdam pulo tangte pudam thip pulo, non ningkan 20-30. Laso pen aphulo pulo tangte itum Karbi Anglong pu abang ke amen si dochotpo. Ke council a CEM kangniji aphan ke bang 14 vet ke. Magic number bang 14. Non bang nerkep serkep abang ke KJKB atum council along kelutdunlo pulo tangte a CEM ta halatum po. Lapen council along keklem nangji ason anta halatumsi klempo. Anke ilitum abang ke Karbi Anglong pu abang ke amen si dojotpo, ilitum thangta klem thekthelo. Vote arnivang setame vote ingreng kong mati. Ta vote si ke ilitum arjulong er masi, vote ke bang ingreng kongpo lapu. Mo ke ilitum kachesong le hangjuk setame halaso porang le rok pulo tangte ilitum kachesong asi setame vote koso kangreng asonsi chemandetpo. Ilitum kachesong po setame bang nanglang detpo. Ase halatumsi aphai ta ong nangpo. IMAC ta halatumsi council ta cherai thippo. Lapu pulo tangte ilitum Karbi pu, mati Inglong aso itum ana abang ke, halaso ta kachesong abang ke, non la vote koso kangreng asonsi ilitum asi ta halaso chemandetpo. Lasi halaso kaphere non pirthe kevang ke pongvet. Ove kimi isi apor kedo setame pongvet. Non jakong kedo arnam ichithi nangpi ahut le ilitum klemkle pulo tangte komantusi klem nang. Laso aning rot khut pen chechar ke atamasi nelitum nangchethang un'esi laso asai abang ke nelitum dengpon nangkok. Lasi nelitum akar-i ke isivet, ilitum a constituency tin setame Karbi atum dopet nang, emethang akhei kejeng dati ilitum dopet nang. Si nanglitum, mate ilitum Karbi atum an, Inglong aso atum an kangthir nangji abang ke, kopi apotsi non setame council atum voter list seman nangde. Dhorom alam, lahai kadokave ilitum chetengnedet ke, la itum Karbi pu abang do virdetlo pulo tangte, dhorom ke lake ilitum, neli methang seta Christian, komat ke Honghari, lapen son thakthak si adhorom kaprek kaprek aron kimi pen chenglok kaprek kaprek seta neli. Dhorom ke lake isi achujeng si chemandetpo, halaso arni nanglelo pulo tangte, ilitum khei masi virdetlo pulo tangte, dhorom do ta pisi ali pulo tangte, Karbi pu masi ali. Non ili pangbar ingtung ili kepajutsi lo. Ilitum theklonglo, kadokave sitame chinipetlo. Non Manipur along, kodak civil war asong lo, ron so si dobomlo, kodak ate lo. Kuki atum. Halatum Kuki atum ilitum chepangbarlo pulo tangte, IAS ta halatum dopik, IPS ta halatum dopik. Ilitum Karbi atum chepangbar si. Haladak Manipur arlo along DGP sitame Kuki. Sitame alanglitum abang ke kasiksak nei bai kopilo. Update avedetlo. Update avedet ajoine si lapu an non kachedam nanglo. Monit suri thilo.